Lihat guys, di sini banyak sekali mainan berlumpur. Lumpurnya berwarna hijau. Let's go, kita kumpulkan mainan ini, nanti kita bersihkan ya. Wah, apa ini guys? Bentuknya seperti mobil. Widih, siapa ini guys? Naik motor. Gokil. Yang ini sangat unik teman-teman. Kira-kira mainan apa itu ya? Wah, ada superhero sepertinya. Keren sih. Ayo kita kumpulkan semuanya. Nanti kita bersihkan teman-teman, supaya kita tahu mainan apa saja ini ya. Wih, yang ini sangat keren. Mantap. Oke, mainannya sudah terkumpul semua. Ayo kita bersihkan. Wow, mainan apa ini guys? Wih, ini motor moge. Sendirian, Neng. Mau kemana? Mau ke pasar. Hai, lucu sekali guys. Sepertinya ini sangat unik. Wih, ini motor bajai. Motor India ini guys. Kocak sih. Wadidaw, ini mobil truk. Keren. Mainan apa ini guys? Ada rodanya. Wah, ada mobil pemadam kebakaran. Mobilnya berwarna merah, teman-teman. Wih, ini mainan apa ya? Wadidaw, ada pesawat terbang. Kendaraan udara ini guys. Siapa ini? Ada tangan dan ada kakinya. Wehehe, ini si Goku. Mantap. Ada yang beroda 4, teman-teman. Wah, ini mobil derek. Keren sih. Ada orang naik motor, guys. Motor apa ya? Widih, widih, ternyata motor balap. Ayo cepat bang, sudah kelihatan tuh. Hai, sangat lucu sekali ya. Ini siapa guys? Wadidaw, ada gorila guys. Halo guys, nama gue Rizky, sedang bersama Azril nih. Halo guys. Kami adalah orang tampan di sini. Kocak sih. Yang ini seperti kereta. Benar sekali, ini kereta api. Kereta klasik ini guys. Ada alat berat sepertinya. Wah, ini wheel loader. Mantap. Ada mobil lagi sepertinya. Wow, ada truk sampah. Keren sih.
Mainan apa ini, guys? Wah, ada tank baja. Kendaraan tempur ini, guys. Wih, yang ini besar sekali. Wehehe, ada mobil monster. Mantap. Siapa ini, guys? Ada tangannya. Widih, widih, ini Black Panther. Wah, sangat keren sekali ya. Sepertinya ini truk molen, teman-teman. Benar sekali, ada truk molen. Gokil. Wadidaw, ada alat berat lagi sepertinya. Wih, ini ekskavator. Keren sih. Yang ini sangat besar, teman-teman. Wow, ada bus tingkat. Kendaraan umum ini, guys. Mobil apa ini, guys? Bentuknya sangat keren. Wih, ternyata mobil balap. Berwarna merah, guys. Ada mobil bus sepertinya. Benar sekali, ini bus telolet. Keren sih. Yang ini seperti senjata, teman-teman. Wow, ada palutor. Senjata superhero ini, guys. Wih, yang ini beroda 4. Wadidaw, ada mobil polisi. Mobilnya lagi patroli, guys. Sepertinya ini mobil ambulans. Wih, ada mobil ambulans. Gokil. Oke, mainannya sudah bersih semua. Bye-bye.